Las His niam kuj tshem kiag nws sab tes ntho nkaus ib hnab nyiaj pov kiag rau nws tus ntxhais txib ntawm no thiab hais rau nws tus ntxhais txib hais tias kom tsis txhob pub qhov teeb meem no rau leej twg paub. Sawv daws txoj sia nyob ntawm tus ntxhais txib no xib teg, kom tus ntxhais txib no nco qab ntsoov thaum ib tag hmo tus ntxhais txib no yuav tsum los tsa Las His niam lawm. Yog Las His niam tsis ua li no ces niam ej txiv lawv tsev neeg no yuav raug tua pov tseg tag nrho nrog rau tus ntxhais txib ntawm no los yeej yuav tuag ib yam nkaus thiab, kom tus ntxhais txib yuav tsum nco qab ntsoov Las His niam cov lus kom zoo. Tag ntawd Las His niam kuj nqa kiag cov cawv ntawm no tawm mus. Tus tub rog zov qhov rooj kuj tsis kam Las His niam nkag mus, Las His niam thiaj tau cem nws hais tias zaum no Las His niam tus nus tau los ua txiv huab tais xwb ces txawm txwv tsis pub Las His niam mus ntsib lawm puas yog. Las His niam kuj tau phoom kiag tsoo nws nkag kiag mus rau hauv Las His niam tus nus. Niam ej niam kuj tau muab lub tsho nthuav rau niam ej txiv tus phooj ywg saib thiab hais rau nws hais tias no yog lub tsho niam ej niam xaws ntawm niam ej niam ob sab tes muaj nuj sua plig rau niam ej txiv tus phooj ywg ntawm no hnub nws tau los ua txiv huab tais. Niam ej txiv tus phooj ywg kuj zoo siab kawg nkaus. Lub sij hawm no xwb Las His niam kuj tau nqa cov cawv tuaj txog, Las His niam kuj los zaum ntua thiab hais rau nws tus nus hais tias niam ej niam npaj tau lub tsho ua nuj sua plig rau nws tus nus lawm, yog li ntawd nws yog tus muam nws tsis npaj dab tsi nws kuj txaj muag kawg nkaus, nws thiaj li npaj tau ib co cawv ntawm no nqa tuaj ua nuj sua plig rau nws tus nus xwb. Cov cawv ntawm no yog ib co cawv uas zoo heev. Las His niam kuj tsa kiag lub hwj kais laub cov cawv rau hauv lub khob. Lub sij hawm no Las His kuj tau tawm ntawm cov quav nyab no los. Cov quav nyab no kuj sov kawg nkaus thiaj ua rau Las His ua pa nyuaj heev. Las His kuj maj nroos nroos yuav mus nrhiav niam ej niam seb nyob rau qhov twg lawm. Las His niam kuj cev kiag khob cawv ntawm no rau nws tus nus, nws tus nus kuj cev tes tuaj txais, tus tub rog ntawm no thiaj muab sab tes los nphav kiag khob cawv thiaj li nchuav tag. Las His niam kuj tau npau taws heev thiab hais tias puas yog nws xav hais tias hauv khob cawv no muaj tshuaj los Las His niam yeej tsis lom Las His niam tus nus ib zaug li. Tus tub rog ntawm no thiaj teb hais tias nws hnov zoo li cov cawv no tsw ib tug ntxhiab txawv txawv, nws thiaj li xav hais tias txhob rawm maj haus. Las His niam thiaj teb tus tub rog ntawm no hais tias cov cawv no yog ib co cawv zoo, tus tub rog no tsis tau haus dua nws thiaj li tsis paub, nws thiaj hnov hais tias tsw ib tug ntxhiab txawv txawv. Las His niam thiaj rov qab laub kiag ib khob cawv dua tshiab tab tom yuav cev rau nws tus nus. Niam ej txiv thiaj cev tes los txeeb kiag khob cawv ntawd coj mus haus kiag ua ntej lawm. Niam ej niam pom hais tias niam ej txiv haus ib khob cawv mus lawm, niam ej niam thiaj hais kom Las His niam hliv ib khob rau niam ej niam thiab, niam ej niam kuj xav haus seb qab li cas. Thaum niam ej txiv tus phooj ywg pom hais tias niam ej niam thiab niam ej txiv nkawd puav leej haus cov cawv ntawd mus tsis ua li cas, nws thiaj li ntseeg siab hais tias tej zaum cov cawv ntawd yeej tsis muaj tshuaj lom nyob rau hauv. Nws thiaj hais kom nws tus tub rog ntawm no kav tsij tawm mus thiab mus pw so tau lawm, hmo no nws yuav haus cawv nrog rau niam ej txiv lawv tsev neeg. Tus tub rog kuj tsis kam tawm mus, nws thiaj hais tias tseem tshuav lawv txoj hauj lwm tsis tau ua. Las His niam tus nus thiaj hais tias tseem tshuav ntau lub sij hawm, yog li ntawd tus tub rog ntawm no thiaj li tau tawm mus rau sab nraud thiab mus hais rau tus tub rog zov qhov rooj sab nraud hais tias hmo no lawv tsis tau nqis tes ua lawv txoj hauj lwm, lawv tus yawg loj hais tias kom lawv sawv daws mus pw so tau lawm. Thaum cov tub rog sawv daws hnov li ntawd lawv thiaj li tsis zov Las His niam tus nus, lawv thiaj li sib tw mus pw so. Las His niam tus nus kuj tau haus ib khob cawv xub thawj mus rau hauv nws lub cev, tag ntawd Las His niam thiaj li laub ib khob ntxiv rau nws haus. Las His niam hais rau nws hais tias cov cawv no yuav tsum tau haus peb khob, vim nws yog ib co cawv haus txhawb koob txhawb hmoov. Thaum kawg Las His niam tus nus kuj tau haus tag peb khob cawv. Las His niam thiaj hais rau Las His niam tus nus ntawm no hais tias puas yog nws yuav muab niam ej txiv lawv tsev neeg tua pov tseg. Las His niam tus nus thiaj sawv tsees hais rau Las His niam hais tias txawm nws tsis muab niam ej txiv tua pov tseg los ib hnub twg niam ej txiv yeej yuav tsum muab nws tua pov tseg xwb. Txhawm rau lub meej mom txiv huab tais, yog li ntawd nws tsis muaj kev xaiv, nws yuav tsum tau tua niam ej txiv pov tseg, xav hais tias Las His niam yuav nkag siab txog nws thiab. Niam ej txiv thiaj teb ntua niam ej txiv tus phooj ywg ntawm no hais tias nkawd twb sib tham tag lawm, xav hais tias nws tus phooj ywg yuav nkag siab, xav tsis txog hais tias nws tus phooj ywg haj tseem rov qab muaj txoj kev xav zoo li no thiab. Li cas los niam ej txiv yeej tsis nrog nws sib txeeb ua txiv huab tais. Las His niam tus nus kuj cev ib khob cawv rau Las His niam, Las His niam tsis pom qab yuav ua li cas nws thiaj li tau txais khob cawv ntawd coj los haus. Thaum Las His niam haus tag khob cawv, Las His niam thiaj hais rau nws tus nus hais tias nws lub neej nws ib txwm xav lawm hais tias nws yuav tsum tau ua poj nom, yog kom nyob nyob nws cia li mus ua ib tug pej xeem dog dig rov qab nrog nws tus txiv mus nram lawv lub qub zog mus ua lub neej cuab ntses muag, nws yuav tsis kam kiag li. Niam ej txiv hnov Las His niam hais li ntawd, niam ej txiv thiaj li sawv tsees hais rau nkawd ob nus muag hais tias yog nkawd yuav sib tham txog qhov sib txeeb ua txiv huab tais xwb, niam ej txiv yuav tau coj niam ej niam nkawd tawm hauv no mus lawm. Niam ej txiv kuj nthos nkaus niam ej niam sab tes, niam ej niam kuj sawv tsees. Lub sij hawm no kiag niam ej niam kuj tau ntuav ntshav, niam ej niam thiaj li vau hlo rau hauv av, niam ej txiv kuj vau hlo lawv kiag niam ej niam qab. Las His niam thiaj hais rau nws tus nus hais tias niam ej txiv tsis xav ua txiv huab tais, tiam sis Las His niam xav ua ib tug niam huab tais. Las His niam twb rau tshuaj txhaum rau hauv cov cawv uas lawv haus no lawm. Thaum nws tus nus hnov dheev li ntawd, nws tus nus thiaj li sawv tsees mus nthos nkaus ntaj. rov los twb kiag rau Las His niam caj dab. Las His niam thiaj hais rau nws tus nus hais tias kom cia li tua Las His niam. Yog nws tus nus tsis tua Las His niam, Las His niam yuav tua nws tus nus, nws tus nus yuav tsis tau ua txiv huab tais, nws tus nus kuj tsis muaj peev xwm tua Las His niam. Las His niam kuj vau hlo kiag rau saum lub rooj, ho nws tus nus kuj vau hlo rau hauv av. Nyob rau lub hmo no Las His tus niam dab laug nws kuj pw ua npau suav phem, thaum nws tsim dheev los nws lub siab kuj dhia tig toog, nws kuj txhawj txog nws tus txiv kawg nkaus. Las His niam tus ntxhais txib kuj ua tau ib co kua dis muag muag tag ntawd, nws kuj muab cov kua dis ntawd coj los ntswj ua ib co kua txhuv, ces nws kuj txiav ib daim ntaub dawb coj los tsaum cov kua txhuv ntawd kom daim ntaub dawb ntawd txhav txhav. Ib tag hmo lawm nws thiaj li maj nrawm nroos nqa tuaj mus rau Las His niam. Las His kuj xob pom Las His niam tus ntxhais txib ntawm no, Las His thiaj li soj lawv Las His niam tus ntxhais txib ntawm no qab. Thaum tus ntxhais txib no mus txog, nws pom lawv pw ntog pawg lug tag, nws kuj tau ntshai kawg nkaus, nws thiaj li maj nrawm nroos mus tsa Las His niam. Las His niam kuj tsis hnov li, nws thiaj muab Las His niam zaum ntua siv siv zog nriaj Las His niam, Las His niam thiaj li tsim dheev los. Las His niam thiaj hais tias cov tshuaj no tau hauj lwm kawg nkaus, Las His niam thiaj li hais rau nws tias kom nkawd sib pab nqa Las His niam tus nus ntawm no coj mus pw rau saum txaj. Tag ntawd Las His niam kuj muab daim ntaub dawb rau kua txhuv ntawm no coj los npog nws tus nus lub ntsej muag kom nws tus nus ua tsis txhob tau pa, ces nws tus nus cia li tuag mus. Las His kuj lawv qab los txog, Las His thiaj pom hais tias Las His txiv thiab niam ej niam nkawd pw ntog rau hauv av, Las His kuj tau ntshai kawg nkaus. Lub sij hawm no kiag xwb Las His kuj tau tig mus ntsia pom Las His niam tab tom muab Las His tus dab laug tua nyob rau saum txaj. Las His tus dab laug kuj tau tsim los cev tes nyem Las His niam lub caj pas, Las His niam kuj muab nws sab tes siv siv zog tshem tawm. Las His niam thiaj li hu kom Las His niam tus ntxhais txib cia li los pab Las His niam. Las His niam tus ntxhais txib kuj ua sim xyav tsis nco qab tom ntej tom qab. Las His niam thiaj hais tias kom cia li los pab Las His niam tua nws tus nus tso, xav tau dab tsi Las His niam mam li muab rau nws. Tus ntxhais txib thiaj li sawv tsees los nrog Las His niam nias Las His niam tus nus tsis pub nti tawm. Las His niam tus nus kuj siv zog nriaj kawg nkaus, tiam sis thaum kawg nws kuj tag zog, yog li ntawd nws thiaj li tau tuag lawm. Las His kuj pom Las His tus dab laug nriaj nriaj txoj sia tu nrho thiab. Las His niam tus nus txoj sia tu lawm, Las His niam thiaj li tshem daim ntaub npog ntsej muag tawm. Tag ntawd nws thiaj li muab nws sab tes coj los plhws nws tus nus ntawm no ob lub qhov muag. Las His niam tus kheej nws kuj tu siab kawg nkaus rau nws txoj kev uas nws tua nws tus nus zaum no, nws thiaj li tau quaj luag quaj luag hais tias ua cas thaum kawg nws yuav muab nws tus nus tua tuag lawm tiag tiag. Nyob li ntawm Las His nws kuj yog ib tug me nyuam yaus xwb, thaum nws los pom tej txwm txheej zoo li no kuj ua rau nws ntshai thiab xav tsis tawm hais tias yog vim li cas nws niam ho tua nws tus dab laug. Nws ej niam thiab nws ej txiv nkawd haj tseem pw rau hauv av tsis tau tsim. Pheej ej txiv kuj tau txais ib tsab ntawv maj rawm sau hais tias nws ej txiv tus phooj ywg tuag lawm. Las His tus niam dab laug kuj tab tom qhia nws tus kwv kawm txuj ci tua ntaj. Lub sij hawm no tus tub txib no kuj khiav khiav los txog thiab hais rau nws hais tias Las His tus dab laug twb tso lawv tseg lawm. Las His tus niam dab laug hnov dheev li ntawd nws kuj tsis ntseeg. Las His niam tus nus ntxawg kuj nug hais tias yog ua li cas nws tus tij laug ho tuag. Las His tus niam dab laug kuj tau txhom caug ntua mob siab kawg nkaus, nws thiaj li nthe nrov nrov los hais tias yeej yuav tsum yog nws ej txiv lawv tsev neeg ntawd txhob txwm siab phem muab nws tus txiv tua xwb. Nws yuav tsum pauj kom tau kua zaub ntsuab rov qab rau nws tus txiv, nws thiaj muab rab ntaj ntawm no cuam ntsia kiag rau tim tsob ntoo. Tag ntawd nws thiaj hais tias qhov nws tus txiv tuag no yeej yuav tsum yog Las His niam lub tswv yim. Nyob li ntawm Las His lub sij hawm no nws kuj tsis hais lus rau leej twg li, nws tab zog zaum muab nws lub taub hau tsoo rau tim sab phab ntsa xwb, nws ej niam tus ntxhais txib thiaj li muab sab tes coj los thaiv. Las His niam kuj tau los txog thiab los hais rau Las His hais tias twb kom Las His txhob tuaj, Las His pheej nyiag kev tuaj, Las His thiaj li tau tuaj pom tej yam uas zoo li no. Las His niam thov txim qhov ua rau Las His pom tej yam uas Las His tsis tsim nyog pom. Las His tseem me heev, Las His tsis paub hais tias lawv cov laus muaj kev chawj chim dab tsi es Las His niam thiaj li tau ua li ntawd, kom Las His cia li zoo rov qab los tsis txhob muab nws lub taub hau tsoo tsoo phab ntsa lawm. Hnub no lawv lub nkoj kuj mus txog rau Taj Tham, Las His niam thiaj nrhiav tau ib co dej khov coj los tsau rau Las His tus dab laug ntawm no lub cev tuag thiab nws kuj zov nws tus nus lub cev tuag. Nws ej niam kuj tau hais rau nws ej txiv hais tias kom nws ej txiv tsis txhob mus cem Las His niam. Qhov Las His niam tua Las His niam tus nus ntawm Las His niam ob sab tes no xwb twb ua rau Las His niam tu siab txaus nkaus lawm. Txhais tau tias Las His niam xaiv nws ej txiv es nws thiaj li tua nws tus nus pov tseg. Nws twb ua txhawm rau nws ej txiv xwb kom nws ej txiv tsis txhob cem nws. Nws ej txiv thiaj hais tias Las His niam ua txhawm rau Las His niam tus kheej xwb, Las His niam xav ua niam huab tais nws thiaj li tua nws tus nus. Nws ej niam thiaj teb ntua nws ej txiv hais tias hais li nws ej txiv hais los kuj yog, tiam sis ib qho kuj tsis tsis yog lawm thiab. Yog Las His niam tsis tua Las His niam tus nus, Las His niam tus nus twb yuav muab niam ej txiv tua, tsis tua niam ej txiv ib leeg xwb, haj tseem yuav tua tag nrho niam ej txiv tsev neeg nrog rau tej tub mab tub qhe thiab. Yog li ntawd Las His niam nqis tes tua Las His niam tus nus tib tug xwb, sawv daws kuj tsis tuag, haj tseem muaj txoj sia li qub. Qhov tseem ceeb tshaj yog pab tau Las His txoj sia. Niam ej txiv thiaj teb hais tias haj tseem muaj ntau txoj kev xaiv, tiam sis nws twb xaiv txoj kev uas muab nws tus nus tua pov tseg. Tag ntawd niam ej txiv kuj tau tawm mus rau sab nraud. Niam ej txiv tus phooj ywg cov tub rog kuj tau npau taws kawg nkaus, lawv thiaj li tuaj tos niam ej txiv thiab lawv thiaj li yuav muab niam ej txiv tua pov tseg pauj kev ntsim siab rau niam ej txiv tus phooj ywg. Niam ej txiv thiaj tau hais rau cov tub rog ntawm no hais tias niam ej txiv tus phooj ywg twb tuag ib tug lawm, yog lawv tseem muab niam ej txiv tua tuag thiab leej twg yuav los tiv thaiv lawv lub teb chaws Nas Nas. Cov tub rog no lawv yeej tsis mloog niam ej txiv lus li, vim lawv tus yawg loj raug tua tuag lawm, lawv thiaj li npau taws kawg nkaus, lawv thiaj li nrog niam ej txiv sib ntaus. Thaum kawg niam ej txiv kuj ntaus yeej lawv, niam ej txiv thiaj rho nkaus ntaj rau tus tub rog ntawm no lub caj dab thiab hais rau tus tub rog ntawm no hais tias niam ej txiv tsis yog tus tua niam ej txiv tus phooj ywg thiab niam ej txiv yeej tsis tau xav hais tias yuav nrog nws sib txeeb ua txiv huab tais, tiam sis lawv xub yog tus ua phem rau niam ej txiv ua ntej. Tag ntawd niam ej txiv kuj tau mus, nws thiaj li taw tes cem niam ej txiv hais tias qhov tseeb lawm niam ej txiv yeej xav los ua txiv huab tais kawg nkaus, tiam sis niam ej txiv tsis xav tawm ntsej muag xwb thiaj li tso Las His niam yog tus los tua Las His niam tus nus pov tseg. Niam ej txiv kuj tsis teb nws, cia li mus lawm thiaj ua rau nws mob siab kawg nkaus. Niam ej txiv kuj tau tuaj saib niam ej txiv tus phooj ywg lub cev tuag. Tag ntawd niam ej txiv kuj tau txhos caug hawm kom nws tus phooj ywg zam lub txim pub rau niam ej txiv. Niam ej txiv hais rau Las His niam hais tias txij hnub no mus kom Las His niam thiab niam ej txiv nkawd tsis txhob nyob ua ke ntxiv lawm. Las His niam thiaj teb niam ej txiv hais tias Las His niam yeej tsis mus ntawm niam ej txiv li. Las His niam ua ib puas tsav yam no twb yog ua txhawm rau niam ej txiv thiab txhawm kom Las His tsis txhob tuag, tau sawv los ua huab tais kav nyob rau tom ntej no. Niam ej txiv thiaj hais tias tus huab tais tom ntej no niam ej txiv yuav tseg rau Cas Moos. Las His niam hnov li ntawd Las His niam kuj tau luag thiab hais rau niam ej txiv hais tias lub teb chaws Nas Nas ntawm no yog Las His niam tus nus thiab niam ej txiv nkawd txeeb tau los. Tsis tag li ntawd los tus txiv huab tais tam sim no kuj yog Las His niam nqis tes tua Las His niam tus nus es niam ej txiv thiaj li tau. Yog li ntawd tus huab tais lub neej yav pem suab yuav tsum yog Las His ib leeg li xwb. Cas Moos tsis tsim nyog yuav los tau ua tus huab tais lub neej yav pem suab. Niam ej txiv thiaj hais rau Las His niam hais tias txhawm rau tus txiv huab tais koj twb tua tau koj tus nus, yog hais tias Cas Moos tseem sawv los ua huab tais thiab ces Cas Moos yeej yuav tsum tuag zoo li koj tus nus tam sim no puas yog? Niam ej txiv thiaj tau hais rau niam ej txiv tus phooj ywg ntawm no hais tias nws tus ntsuj plig nyob qhov twg, nws puas pom hais tias nws tus muam lub siab phem thiab lwm hiam npaum li cas. Las His niam thiaj teb ntua hais tias tsis tas hais tus ntsuj plig hnov. Thaum tseem muaj txoj sia nyob Las His niam twb hais rau Las His niam tus nus lawm hais tias yog Las His niam tus nus tua tsis tau Las His niam ces Las His niam yuav tua Las His niam tus nus. Tag ntawd Las His niam kuj tau tawm mus. Las His niam kuj tawm tuaj txog sab nraum no, Las His niam kuj tau tuaj quaj tu siab kawg nkaus, xav tsis txog hais tias nws ua ib puas tsav yam txhawm rau niam ej txiv xwb, niam ej txiv haj tseem tsis pom nws txoj kev zoo thiab. Las His tus niam dab laug kuj mus haus cawv los qaug cawv kawg nkaus, nws thiaj li los hais rau nws tus kwv ntawm no hais tias kom cia li sawv tsis txhob pe ntxiv lawm, thaum twg yog pom lub cev tuag mam li los pe hawm los yeej tsis ua li cas. Tus niam dab laug thiaj mus muab kiag nws tus txiv lub npe dua kiag, muab tej khoom teev hawm nplawm tsuag tsuag pov tseg, coj nws tus kwv tuaj, nws qhia kawm ntaus ntaj, nws tus kwv kuj kawm tsis tau, nws thiaj nthos nkaus rab ntaj los tuav kiag ntawm tes thiab hais rau nws tus kwv hais tias nws tus kwv yuav tsum nco qab ntsoov hais tias Las His niam yog tus tua nws tus tij laug, nws yuav tsum mus tua Las His niam pov tseg. Nws tus kwv thiaj teb rau nws hais tias nws tua tsis tau Las His niam pov tseg vim Las His niam twb yog nws tus muam. Thaum tus niam tij hnov dheev li ntawd, tus niam tij kuj tau quaj hu ntuj qaws. Txiv huab tais Tab Tham kuj tawm tuaj hais rau tus tub rog ceg dam ntawm no hais tias lub ntuj los nag hlob heev, yog li ntawd nws lub tswv yim nws cuab nplaum rau niam ej txiv lawm ntshe yuav siv tsis tau lawm. Niam ej niam thiab nws tus ntxhais txib kuj coj Las His tuaj saib ib co paj ntawm no thiab qhia rau Las His hais tias cov paj ntawm no zoo nkauj kawg li, Las His puas nyiam. Las His kuj tau cev tes mus de kiag ib lub coj los saib, tag ntawd Las His kuj muab pov kiag rau hauv av muab ko taw tsuj, ces Las His cia li zaum ntua tsis kam mus li lawm. Niam ej niam thiaj li khoov kiag los hais tias yog li ntawd kom los niam ej niam mam li ev Las His mus. Tus txiv neej ntawm no thiaj hais rau niam ej lawv hais tias kom lawv sawv daws kav tsij npaj, lawv yuav mus ua yeeb yam rau tus nom loj nyob lub teb chaws Nas Nas saib. Niam ej hnov li ntawd niam ej thiaj nug hais tias niam ej txoj hauj lwm puas yog muab niam ej khi rau ntawm daim phiaj es nws cuam riam tuaj ntsia, yog tias yog qhov ntawd xwb ces niam ej tsis ntshai lawm. Tus txiv neej no thiaj teb hais tias yog kawg, yog qhov ntawd xwb, yog niam ej tsis ntshai lawm ces nws mam li ua tib zoo ua tsis pub raug niam ej. Tus me nyuam tub me caij nkoj nrog niam ej los ua ke los yog niam ej tus nus no kuj tau mus ntsib niam ej niam tus ntxhais txib thiab thov kom pab coj nws nrog lawv mus lub teb chaws Nas nas. Niam ej niam tus ntxhais txib ntawm no qhov tseeb ces twb yog tus me nyuam tub me no niam tus niam hluas kiag xwb. Niam ej niam tus ntxhais txib paub zoo rau hauv siab hais tias saum lub nkoj haj tseem muaj niam ej txiv tus phooj ywg lub cev tuag thiab nrog rau nws cov tub rog, tsis paub hais tias nws cov tub rog tseem yuav ua phem li cas rau niam ej txiv lawm. Nws thiaj li tsis kam tus me nyuam tub ntawm no nrog lawv mus lub teb chaws nas nas. Nws thiaj hais rau tus me nyuam tub ntawm no hais tias lwm zaus lawv rov qab tuaj dua nws mam li coj tus me nyuam tub ntawm no nrog lawv mus. Sab nraum zoov lub ntuj kuj los nag hlob heev, yog li ntawd lawv thiaj li los ua yeeb yam nyob rau hauv tsev. Niam ej niam kuj hais rau Las His hais tias kom nrog niam ej niam npuaj teg es cov me nyuam yaus ntawd thiaj li muaj zog ua yeeb yam rau Las His saib. Niam ej kuj tau tig ntsia mus pom Las His, niam ej thiaj hais rau niam ej tus nus ntawm no hais tias ua cas tus me nyuam ntxhais huab tais me ntawd nws muaj mob phem, nws niam haj tseem hlub nws thiab hais lus zoo ua luaj rau nws, cas niam ej yuav ntshaw nws ua luaj li. Niam ej tus nus thiaj nug hais tias ua cas niam ej ho paub hais tias nws yog ntxhais huab tais. Niam ej thiaj teb niam ej tus nus hais tias niam ej hnov lawv tham hais tias tus nom loj tuaj no yog txiv huab tais Nas Nas, yog li ntawd nws tus ntxhais kuj yuav tsum yog ntxhais huab tais. Qhov niam ej khib mas twb yog nws tus ntxhais ntawd muaj mob phem, tab sis ua cas nws niam tseem hlub thiab hais lus zoo ua luaj rau nws. Ua cas niam ej twb tsis muaj mob qhov twg, niam ej niam niam ej txiv ho muab niam ej pov tseg ho tsis yuav niam ej. Niam ej kuj tau quaj, lub sij hawm no niam ej niam kuj tau tig ntsia pom niam ej lub kua muag poob. Niam ej los kuj ntsia pom kiag niam ej niam thiab, niam ej pom niam ej niam luag ntxhi rau niam ej, niam ej thiaj li khoov taub hau hawm niam ej niam. Saib txuas ntxiv rau lwm daim, thaum kawg no thov sawv daws ho pab kuv tiv tam, kuv like, kuv share pub rau kuv thiab. Yog koj twb yog ib tug kuv tiv tam kuv tshooj YouTube los ntev ntev lawm los kuj ua koj tsaug ntau ntau.